El estruendo resonó por todo el bosque, seguido por un sonido que nos heló la sangre, parecido al que habíamos escuchado antes, como si fuera sacado de una de esas películas de depredadores. Nos miramos con expresiones asustadas, y sin dudarlo un segundo, echamos a correr hacia la dirección donde habíamos dejado estacionado el auto. Nuestros corazones latían con fuerza, impulsándonos a escapar de allí lo más rápido posible. Cuando finalmente alcanzamos el auto, tomamos un respiro tratando de asimilar lo que acabábamos de vivir. Justo cuando pensamos que estábamos a salvo, miré hacia el bosque una última vez.